Hayırlı kez yermin hüyüsü hürmetli dostlar. Efirde Başkurt Yürü programının sirattағы sağарlışı. Бүгінгі программабыздың геройы Сая Түркіме. 90-шы yılдар başında Сая Түркіменің Башқұртстан телевидениесінің дебют программасындағы тәугі сығышын ихтибарлы тамашасы хәтерлейдір мұғайын. Ол вақыттағы өзеншәліклі ерлау манерхана құрылған музыканттардың эксперименті ер сәнғатын хүйістерді ұлы қылыққыны уятқайны. Олырақ яштағы тыңлаусы үшін Саяның ижады ниндейдер бір көтілмеген хал көлік тойылға, яштар үшін ихе заманса ижад етілген яңы көрініш болып қабыл етілді. Нисік кіне болмаған Сая егіттердің тарашылығы емешін бермей қалманы. Бұл үзінсәліклі ғайлы ансамблі республикабыдың түрлі музыкал майдансықтарының көтіп алған қонағы бүгін. Шулай етіп ұсырашуы бұл Саялар менен. Сая Түркім ұйыштырылыға 10 жылдан ашу вақыт өтті. Әбіна ансамбль түзудің төп инициаторы кім болды? Исләйгіз ме? Мен 30 яштан соң қапылғына Ярдарияда башланым. Әлікті өлей тұрғайым. Несегенде ұнайтырға мүмкін әлігі Башқұртса Европа кемелінде стилінде ішлерге мүмкін. Халық қыры бір неме, бұл өзгеріш менен икенсе түрлілену вақыты болдырға дейш. Елдар өткен хайын, ол бір түрлі болып қала алмайды музыка. Ана шыны ойлап, несіктір икенсе музыканы икенсе түскәрәк индіріп, шул музыканы кішілерге көрхәту тойғығы туды. Аны мен өдім де хидмей қалдым, несік Ярдарияда башылғанымды. Іліктен ярлап импровизация хап өрген кішіге мен біркестен айтып тұрам біркесі вақыттан шул импровизация ішлеп, хүддерін ойлап, өдім хүддерін тек салават формағында енді. Шындай шылай үліптодайын. Атанан көрген уқ юңған, әсенен көрген тун біскен деген мәқәл бар халықта. Хин улың Рафаил һәм Азамат менен дүйім еш башқарағың. Балаларыңдың сәнғат юлын хайлауы бұл халық мәқәлінің хақлығын тағыла бір тапқыр раслай түгілме? Моторлықты кіші күпмі тапқыр көрген хайын, оның әліге ескі қияфәті, оның әліге тадара моторлана бара. Ол тұрмыштыла мотор тіп көрге тырша түгіл, көре башлай. Вақыттағына кіші Камил рәуіш қалайын? Айы, сол вақыттағына ол әліге нендейдер, оның көңілінде бүйіклік туа. Büyük болып кетмеу. Әйге кішілердің әргәһендә яшәгән, булган шәхси кішілерді аңлай башлай. Оның көңіліне яқынырақ хистәйінді, яқынырақ хистәген. Мен шул балаларды, егіттерді, азаматты һәм оны мен музыканттар итеп көрге тырыштым. Һәм олар өздәре белә музыка мәктәбен оқып сыктылар, хәзерге вакытта ла укып йөриләр. Музыка эше битендә одагыш 15 ел укыйлар. 15 ел укыйлар, музыкант булып китүселәре уларның арасында бик кирәк. Әле мен сәнгать институтының 3-нче курсында укыйм, композиция буенча. Уку беткәс, нисегрәк күз аллаң үзеңнән язмышым. Атайым мен эшләргә. Бәләкәй сақтан біз музыканы тыңлап өстегенде. Һәр вакытта безгә атай музыка қоя торгайны, еще анда пластинкалардан қоя торгайны. Хәзер мин музыкаль мәктәбендә укыйм. Тамамлагач, шул сәнгать институтында инергә шулай теләгем бар инде. Теләгең музыкант булу? Адактан атайым менен эшләргә инде. Марат, ижадта үткән 10 ел вакыт ул байтак тәҗрибә туплану хакында әйләй. Сәнгатьтә үз юлыгызды таптыгыз дип исәпләйсезме? Әнисі гөлә. Таптыкмы? Табылып бара. Табылып бара, дөрес әйтә. Без булай дөресен әйткәндә төрле музыка белән шөгыльләнәбез. Төрле. Әлеге бірінші концертты сығалмай қалғаны бір түрлі, мұна бей-бейі эшләнгәне икенче төрле, мұна хәзерге
кассета әзерләргә уйлайбыз инде Аманат студияһында язылырга уйлайбыз. Уны икенче төрле буласы. Чөнки әлеге яшьләр бар бит инде. Уларның энергияһы икенчерәк. Әлеге әйтеп торалар атаймен эшләп дип бик куанычлы бит инде. Бөтен үзебезнең әйтелгән сүзләр әйтелеп бетмәгән. Бұл түркімдің әлі келешегі алда әлі. Ол музыканы, бұл ердарды аңлар, тыңлаусы біздің буатта болмай, ол 21-ші буат музыкасы деп әйте тұрғанық. Бұна қазір біз 21-ші буаттың сегінде тұрабыз бетінде. Аяқ басып келебіз, һәм мен қуанып шыны әйте алам, Сая түркімі Марат Жағафаров өзінің біз тәу көрген фараздарды, ақланы, ышанысты жоғалтманы. Ол хаманда өзіне генә хас стиль менән, үзенә генә хас булган алымдар менән эшләй һәм тотыруклы эшләй. Сая төркеменең егетләренең музыкаһы әлбәттә миңа бик тә охшай һәм дә күңелемә якын. Уларның музыка астында без яшьләр тәрбияләнеп үттек һәм киләсәктә лә уларга тиңләшергә тырышырбыз инде. Әлбәттә улар бик тә тәрән мәгънәле музыка иҗат итәләр һәм дә безнең телебезне, безнең моңыбызны Европа кимәленә һәм дөнья кимәленә сыгарырлык егетләрдер дип ышанам инде. Һәм дә егетләргә мин киләсәктә уларга иҗаттары шулай ук шул диңгез кебек киң һәм тәрән булһын әйтәйек, һәм дә уларга тик уңышлар гына теләйһе кала. Бәбе йылымен йыл арасында минут менән минуттардың қарашында ақ нұрға сумган ер йөҙө ақ нурда йорттар үҙе бер ғүмер шикелле ошо минутта ақ дөньяның аҡлығында сафлыктарына аҡлыҡҡа тиң, сафлыҡҡа тиң шатлыҡтарына Үлмәккә ҡабынғандыр ул бөгөнгө уттар миңә мәңгелек шикелле ошо минутта Һин миңә яңы йыл кеүек, һин миңә яңы йыр кеүек Qabatlanmaq minut, ömürlük minut Min mingə yanı yıl kövür, min mingə yanı yer kövür Min mingə qabatlanmaq minut, ömürlük minut Ömürlük minut Bede berge bede yılı menen yıl kavuşkanda Telek menen telek kilip tabışkanda Yollarda yoldaş bulunlar yendiktarına Yürekti bakın bekitli ağıştarına Ütten gömer ödenterdi Qabatlanmadan dar kilip qabatatında Qabatlanmadan dar kilip qabatatında Qabatlanmak günder kilip qabatlanında Kim mingə yanı yıl
хәзерге заман башкаручыларның репертуарына игътибар итсәң, улар күбрәк мөхәббәт турында йырлау менән мавыга. Һеҙҙе ижадығыҙҙа ниндәй темалар борсой? Музыкала булмаҫҡа тейеш. Ул күбәләк йырлап, матур ғына, шундай йомшаҡлыҡ ҡына булырға тейеш түгел музыканың эсендә. Булырға тейеш ул йыр буғас, ул ир кеше йырлай, ир, бәһлүән ир, ул бәһлүән ир икәне күренеп торға тейеш. Шундай образдар беҙҙә етешмәй. Мәҫәлән, башҡорт татар музыкаһында ундай образдар юҡ. Хәҙерге музыка шухәтле ҡатмарланды. Уны йыр ғына, ябай ғына йыр тип әйтергә булмай. Ябай йыр ғына түгел. Мәҫәлән, йырларға мөмкин ҡайт һин башҡорт туған илкәйеңә, ата әсәйең еренә тип формаһында әйтергә. Көнсығыштан, көнбайыштан, Себерҙән, телең йота торған Рәсәйҙән, мәҫәлән. Оны матур ғына әйтеп, мелодия менән әйтелмәй. Уны әйтергә тейеш һин ысын мәғәнәһендә ҡайт. Сөнки һинең илең бында. Кешенең йөрәгенә үтеп инерлек итеп әйтергә кәрәк. Бына беҙҙең киләсәктә шундай йырҙар бар, шул йырҙар, мәҫәлән. Әлеге образға, әлеге улар икенсе, мәҫәлән, американский, английский музыкала шундай образға улар ҡарап торалар. Мәҫәлән, шундай булырға тейеш образ, икенсе, беҙҙең бер образ килә. Бер-ике образ инде. Әлеге народный музыканан алынған псевдонародный музыка килә, филармонический, һәм народный, беҙҙең элекке бундан килгән Урал, Азамат формаһында шул ике нәмә килә. Нисә булырға тейеш түгел, мәҫәлән, әлеге шундай мужской образ, хрип менән йырланған, мәҫәлән. Шоңҡар Республика йәштәре журналына биргән бер интервьюңда филармония системаһынан айырмалы рәүештә ижад иткән йәш башҡарыусылар был хаҡында бик ентекле һөйләйһең. Ижади йәштәребеҙҙең киләсәген нисек күҙаллайһың? Шул йәштәрҙең көсөнә минең уйымса, бер һарай булырға тейеш. Ул филармония ғына уны туплай алмай. Филармонияның фәлсәфәһенә улар инмәй. Ана, мәҫәлән, беҙ һәм башҡа дәрвиш һәм башҡа төркөмдәр, бында нисә төркөм, 3-4 төркөм инде, алдағыларҙы иҫәпләмәйем. Бында улар бер ерҙә лә ундай урындары юҡ. Дотация бирмәһендәр. Ысында бер урыны ғына булһа, ул йәштәр үҙҙәре аҡса табып, үҙҙәре үҫтереп, тик шоу бизнесте бит инде. Шундай формала эшләргә мөмкин. Сөнки заман музыкаһы ул беҙҙең бөгөнгө кимәлде күрһәтә торған музыка. Бөтә донъя Рәсәй эстрадаһында шоу-бизнес төшөнсәһенең һөжүме йылдан-йыл көсәйә, арта бара. Алып китергә лә кәрәкмәй, күрше Татарстан быға асыҡ миҫал булып тора бит инде. Был механизм беҙҙең ерлектә эшләй башлаһын өсөн ниндәй шарттар булырға тейеш? Мәҫәлән, ҡуйырға мөмкин, министерствола йәштәр музыкаһы буйынса бер кеше эшләргә тейеш. Нимә етешмәй? Сөнки беҙҙең музыка, әлеге заман музыкаһы күпме көслө булған һайын, беҙҙең телебеҙҙең бәҫе башҡа халыҡтар араһында күренәсәк. Телдең бәҫе, музыканың бәҫе. Беҙҙең башҡорт икәндең, татар икәндеңме, шуның любой халыҡтың бәҫе шунда күренә. Донъялағы музыкаль үҫеште белеп, ул әлеге башҡорт йырын ғына белеп түгел, башҡорт йырын белергә кәрәк 100% белер кәрәк. Башҡорт татар музыкаһын белер кәрәк. Унан башҡа белергә кәрәк беҙгә ер шарында ниндәй музыка эшләнеүенән сығып. Нинди теге булырға тейеш, әлеге композиторҙың яҙған йыры. Ул беҙҙең өсөн генә түгел, мына бер бәләкәс кенә теге шишмәдән сығып түгел, оны диңгеҙ итеп күҙ алдына килтерергә тейеш. Әгәр беҙ үҫтергә теләйбеҙ икән, мәҫәлән, үҙебеҙҙең башҡорт эстрадаһын, мәҫәлән, донъя кимәлендә үҫтерергә теләйбеҙ икән, шундай беҙ әлеге йөкмәткеле кеше булырға тейешбеҙ.
Иште нисек музыканы кем ижад итә? Я булмаган ниндидер дөйем эшме? Ул мына хәзерге мәлдә ул дөйемеш. Мына элегерәк күпселеге мин ята торган. Иньядаһың Азамат аранжировка яһай. Әйе, эшкәртә Азамат. Мәсәлән, бер тема дип атала бит, допустим, ту-ту-дим булды мәсәлән, шул гына, допустим. Или Азаматтан та, допустим, та-ту-ма. Шул допустим, шул нәмә табылды. Шуга, ну, тый халыкка аңлашырлык булган дип әйтәм инде. Шул әйе, шул бер генә юл табылды, мәсәлән, шуга тагын өстәү, икенче кеше өстәй, өченче өстәй, ягънан шулай итеп ул бер ярга әверелә инде. Шундый ул әлегә иҗат мәле бит инде. Бер вакытта Рафаэль колонка эшләнде, бер кысмалар. Эшләнек тә бер вакыт асу вердик колонканы. Әлеге колонка нан звук килә бит инде. Звугы кыркына ишетелә там. Дю, ты. Тишек булган. Шунан Evet, тавыштар сыга. Şimdi türlü тавыш сага. Шан бер тавышы безгә охшап калды. Ты. Шаның бит Азаматка әйтәм инде, Азамат синтезаторга хал. Синтезаторга. Әйе, шул тавыш, шул ер. Композицияга кергән. Ижадчы кеше тормыш ыгызыгынан азат булуды хуп күрә. Әлбәттә. Оның өчен әлеге кефәнән килә. Син ярлы булган һайын мыналай дип ташып, әлеге һаман шул нисектер син ашарыңды уйлайың. Бай уж һинең ниндәйдер теге уровеньга күтәрелгән һәйн, һин анан теге нимәле аррак торган ул ыгызыгынан әлеге. Һин уйлайың инде икенче төрле. Та кинең бул нәмәң бар, бул нәмәң етеш, әлеге әҙнәлә теге хәнәкәт булып үткән кешеләр бит инде. Шуның формалаенда әлеге безгә особо күп кирәкмәй ул нәмә. Гадәттә ислам дине юлында йөрүче заттар хакал мыйыкты йөрүтүдө хуп күрә. Әллә Марат син дә шул хак юлдан йөрүче инсандардан? Аллага ышаныр кирәк. Егетләр һәдә ышанамы Аллага? Аллаһ вәшә булмай, Алла иң беренче Алла. Аллаһ булмай. Бу егеттерди мин күптән беләм. Улар менән бергә студияларда эшләгәнебез дә бар. Сая төркеме минем өчен беренчедән профессиональ кимәлдә бик оригиналь музыка иҗат итәләр. Улар бик талантлы егеттер. Киләсәктә үзләрен күрсәтерләр әле дип уйлыйм. Марат Ягъфәров алдан ук үзләрегезгә бакмый хайны. Мәсәлән, башкорт теленең орфоэпиясына кагылышлы һәм уның музыкаһы шул сүзләргә туры килтереп әйтелә. Мәсәлән, ул бас дигән сүзгә лә бер үз мәгънә алып беренче тапкыр кабатлай. Үз тапкыр кабатлаһа бас дип. Өченчедә лә уның кабатлавы үз тапкыр. Беренчедә үтенү, беренчедә талап итү, өченчедә конкрет итеп менә бас инсагар бушы баскан хымак китереп әйтеп куя. Менә шундай интонацияларда ул нык тоя һәм шул интонацияларга уның музыкаһы туры килеп тора. Марат Ягъфәров үзенең шул яраткан бөтен гомерен багышлаган эшенә үзенең улдарын да Азамат менән Рафаэльдә лә алыктырды. Улар атаһы юлыннан киттеләр. Хатта әйтергә кирәк, атаһын узып киттеләр дип, чөнки улар махсус музыка укый йортларында укып сыгып, хәзер инде профессиональ кимәлдә аталарының эшен дәвам итәләр. Димәк, аталары уларның канына һеңдергән шул музыка, ошо юнәлеш артабанда китәчәк һәм бул тагыла минең бая әйткән 21-нче буат ансамбле музыка дигән нидер тагыла исбатлай гына төшә.